Anifeiliaid Bach y Fferm. Mae Nel a Gito wedi dod o hyd I wy. Pam fod yr wy ar y llawr ar ben ei hunan bach? Mae'n rhaid brysio mwyn ffeindio mam yr wy. Mae Nel yn gofyn I Mrs Soch y mochyn, dy wy di yw hwn? Nag wir, medd Mrs Soch. Mae gan fy mabis I gynffonau sy'n cwrlio. Edrych! Mae Gito yn gofyn I Mrs Caseg, dy wy di yw hwn? Nag wir, medd Mrs Caseg. Mae gan fy mabi got hyfryd, fel sidan. Edrych! Mae Nel a Gito yn gofyn I Mrs May, y ddafad. Dy wy di yw hwn? Nag wir, medd Mrs May. Mae gan fy mabis I wlân cyrliog. Edrychwch! Yna, mae Nel yn cofio fod Mrs Quack yr hwyaden yn dodwy wyau. Dyma nhw'n gofyn i'r hwyaden, dy wy di yw hwn? Nag wir, medd Mrs Quack. Mae fy mabis I yn nofio ar wyneb y dŵr. Dyma nhw. Yna, ar glos y fferm, mae Nel a Gito yn gweld Mrs Clwc yr iar wedi cynhyrfu'n lan. Wyt ti'n chwilio am dy wy? O, ydw wir. Rwy wedi bod yn chwilio bobman am fy wy bach gwyn. Diolch I chi blantos. Mae Anifeiliaid Bach y Fferm yn lyfr stori-a-llun lliwgar a hyfryd I fabanod ar werth nawr am £5.99 ar dalenllyfrau.com neu gan lyfrwerthwyr eraill.